¿Te llegó Truff y no sabes cuánto darle a tu peludo? No te preocupes, aquí te explicamos fácil. La porción ideal depende del peso, la edad y el nivel de actividad física de tu mascota. En perros, la regla general es darle 30 gramos por cada kilo de peso. Por ejemplo, si tu perro pesa 10 kilos, su porción diaria es de 300 gramos. En gatos, la regla general es darle 40 gramos por cada kilo de peso. Por ejemplo, si tu gato pesa 5 kilos, su porción diaria es de 200 gramos. Así de fácil es calcular la porción perfecta con Truff. Descubre más tips en www.truff.pet.